Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u an play phi baro kini gilong ki khubor bam ta kasni ya kamer bedang sa jong MP ka Lok Sabha Dr. Ricky Andrew John Singkon ladap tep dan buram ha kabalang Presbyterian Sumer Sau Kwan Riboy District ha kajingle niam khadu yo Dr. Singkon nasdang na yingsa hanong sder Kabalaya lambat penyat do pastor rangba kabalang Presbyterian Sumer Sau Kwan District haringkat kajing adon lang ki pastor BS Korba teman basan ES War teman basan S Thaba. Ya kamet u Dr. Ricky AJ Singkon nara na yingsa Shamadan Football ICAR da kaseng Voice of the People Party bande buram khaddo da Sorkar Jilla ha kaba Deputy Chief Minister ka Jilla umasnyaw bahalang dhar uladan banbu sentiu khaddo. Ya gabala sunran da uba Meral Bonds im MLA kanongpo keyboard district banbu sentiu. Dr. Ricky AJ Singkon nalor ka jingdon da kipau hajan gut kipat ba kiladon ru ki he ha ka Sorkar Jilla kiba kentup yu masnyaw bhalang dhar sembut menteri rangba u Dr. Mukul Sangma nong yalam kalyang persya nang taki MLA ki MDC lembat kiwe. Nalor ki bor Sorkar ladon nang ginong sensar nong ki jaka puli kum kanehu ya kabala mikman da u Professor B Umdor Acting Professor Vice Chancellor da ki pau hajar ngut ki pat ba akila tuut kilawan ban ai khublei khaddu bun ki pat ba ki ba benut yo Dr. Ricky. Shu bun ki nong trei pat ba bar ki Shakri Sorkar kilawan yasnokti ban sngolam yo MP na kalyang ki bor district kentup ikitnat Sorkar khamtam ki pulit ki basin yang lang ban yarap ya ka yeng ka semjung MP ban pet bagi pat ba ki bawan kensuk kalet kawan. Ya kajungle buram khaddu yo Dr. Ricky AJ Singkon na penyat da pastor rangba LP nongse ban ai jingkan mau ki kam u MP u balasin yang ya kabalang Presbyterian ha Sumer Sau Kwan Riboy District. Shushu na kalyang kayeng kapenpau kajing sngo ya ka Sorkar Jilla kabalak loy banyarap ya kajing don kam jong kayeng. Yafi and my children, Aiden and Elena, and also on behalf of New York. I'll speak in Khasi for the first part, and I'll do a translation in English in the others. Ngayon para kadyo yung Dr. Ricky, pagkakaroon ng daging SEM. Na masaya naman naman, na nahay ka message Dr. Ricky, jingay kulay, jingay mo jungi kong kayeng, na nagbahan ni si para, ilok, ikon, at nagkiyang kipahayang marok. But kung da, nakuamanay kuli kulay, ibijeseng, but kibalang kapagher, kalawan hungin, but still kipapat, bandonas message ni marok. Iseng palang, jika kalian di bawah yang NGOs, itu really support lo. Additional, bahagian kemudian Nauser, Sumer,
apoksia demi helasan. Petunjuk yang tradisional Kepulauan Nesai. Hari ini sini, also Kepulauan Nesai, mulai tak mesti ni bapak. Pulau Wapung, Kanduli, the West Khasi Hills, the Jajah Hills, Keleng terletak di Jelah Juni. Nakuat anu mengenai kembali ke District Administration di Kepulauan Iraq ini berdunia dan pendek di kam bunyi di Amata. Di Police Department, di pendek di traffic, berapa penting nak menunggang gedung ini sehingga bersusi. The Boy Administration, all the necessary arrangements. Jokan ni anak paling ini. Menbeliau jatuh halu terpera. Ikin jonglei kiong ini. Nama yang Tuhan kami ke nombak kewayanya. Henry Miyawak ia kata kerasawan. Jauh nama kata. Jom miyai kejingkia. Kejingan yang boleh dan dapur. Kata kalau usok kemen sinjur. Kiwakla ia kata tenjomu. Henry ia kata lebapa. Bak kaya sawis nai. Tuat lepi. Namar. Dan waktu kita kejingkia. Konten semua ia boleh. Anggul play musim ini ini lakuku mengelam ini terus kan badan bagi nak berpoi harga jaga harum kita di bawah mampu di tempat besar atau sakit jumlah ide doktor di injection anggul play di kapal pemerintah bagi aku play di PW ki parlok tojor di MDC di MLS di Mahing Basem di dok tojor belajar mengajar bela badan di kapal pemerintah ikaba yang jalan lang harga Jat ya kabama ulay no sedin bamangingin pertubut ya kay kabaw na le isnay atray baing oh ya kanek